Nú ætla ég aðeins að fara yfir hvernig náttúrufræðikennslu hefur verið háttað í Álftanesskóla síðan haustið 2013. Í ágúst 2013 þá hóf ég að gera myndbönd til þess að koma námsefninu til skila til nemenda. Hugmyndin var að setja inn 1 myndband á viku fyrir hvern árgang og ég byrjaði að vinna þetta fyrir 8. og 10. bekk þá haustið. Ég kenndi ekki 9. bekk þennan vetur. Ég hef haldið þetta út, þar að segja, að gera 1 myndband á viku. Að vísu ekki myndband fyrir hverja einustu viku skólaársins, þar sem að stundum eru próf eða annað uppbrot sem kemur, þannig að það kom ekki ný myndband fyrir þá vikuna. En 9. bekkur bættist svo við haustið 2014. Ég hef einnig unnið að því að gera stærðfræði myndbönd og er langt komin með að klára myndbönd fyrir 8., 9. og 10. bekk. En hugsanlega á ég eftir að endurvinna eitthvað af þessum myndböndum. Það eru bæði kostur og gallar við þessa kennsluaðferð. Stærsti kosturinn er að ég kemst yfir miklu meira námsefni. Ég ber það ekkert saman. Þó það falli út tímar, krakkar verði veikir eða annað, þau hafa alltaf fullan aðgang að námsefninu. Myndböndin eru opin á YouTube, þannig að þau geta fylgst með alveg sama hvar þau eru í heiminum, hvað við erum að gera hverju sinni. Og þar sem við komumst yfir meira námsefni, þá er líka meiri tími til þess að gera eitthvað skemmtilegt, hafa verklega tíma, umræðu tíma, horfa á önnur myndbönd eða ýmislegt annað. Og við höfum tíma til þess að fara dýpra í efnið. Krakkarnir koma nefnilega undirbúnir í tíma, þau eru búin að horfa á námsefnið áður en þau koma í tíma og við notum svo tímana til þess að vinna úr efninu. Reyndar hefur það verið þannig að það er erfitt að finna tíma til þess að undirbúa alla tíma vel, því að það fer gríðarlegur tími í að útbúa þessi myndbönd. En þar sem ég er langt komin með að gera myndböndin, þá horfum við nú til betri vegar í því. Einnig hefur kvabb frá foreldrum nánast horfið, þar að segja. Foreldrar hafa fullan aðgang á öllu efninu og þurfa ekkert að vera að velta því fyrir sig hvað við erum að fara að gera í þessari viku eða næstu. Og ef barnið er veikt eða eitthvað, eins ef að barnið er með eitthvað verkefni, skilur ekki, þá geta foreldrar hort með börnunum og útskýrt þetta betur fyrir þeim. Þannig að foreldrarnir hafa fullan aðgang á öllu námsefninu, nákvæmlega eins og börnin. Ég lagði fyrir viðhorfskannanir í janúar 2014 og 2015, í báðum tilfellum fyrir 8. bekk og fyrir 10. bekk. Í báðum tilfellum var að ræða nemendur sem voru í þessu kerfi á fyrsta ári. 2014 er náttúrulega fyrsta ári sem ég keyri þetta. 2015 legg ég þetta fyrir 8. og 10. bekk sem hafðu verið þá 7. og 9. árið áður og ekki í þessu kerfi. Í vetur er það eingöngu 9. bekkur sem er í þessu kerfi í annað skipti. Nemendakannanirnar voru gerðar í skólanum en foreldrakannanirnar fóru fram á netinu og upplýsingar sendar þær í gegnum tölvupóst. Niðurstöðurnar eru í skýrslu sem ég setti saman og eru 2 skýrslur. Þær má báðar finna á heimasíðu Álftanesskóla og ég set link í lýsinguna hérna fyrir neðan hvar þá skýrslu er að finna. En við skulum kíkja á örfáar niðurstöður. Ég ætla ekki að fara í gegnum alla skýrsluna, það tæki töluverðan tíma. En hérna sjáum við hversu oft krakkarnir horfa. Og þið sjáuð að 2014 er yfir helmingur sem horfir 2 og nærri 4 sem horfir 1 sinni. Breytingin 2015 er að það eru heldur færri sem að horfa 2 en fleiri sem horfa 3 og 4 sinnum og oftar. Svo sjáum við samantekt á þessu hér.
Ég spurði börnin hvernig þeim finnst þessi kennsluaðferð virka fyrir sig og það eru langflestir eins og þið sjáir á því að hún virki mjög vel og sæmilega stort. Illa eða mjög illa, það er 1 og 2 og meðan hitt er og yfir 10. Það er ekki svakalegur munur á milli kynja. Strákarnir eru þó heldur ánægðari með þetta en það er ekki algilt. Ég lagði upp með því upphafi að myndböndin væru 5 til 10 mínútur. Ég hef búið til svolítið af myndböndum sér í lagi fyrir 10. bekk sem eru svona 12-13 upp í 14 mínútur. Ég hef reynt að forðast það en stundum er efnið bara það mikið að maður kemur því illa við. Nemendur eru ekki á því eins og þið sjáuð að myndböndin séu of löng. Ég gaf nemendum kost á að koma með athugasemdir. Hérna sjáuð þið nokkrar athugasemdir. Það eru langflestar jákvæðar. Eina neikvæða athugasemdin sem ég fæ oft er þessi neðsta, að þau gleymi að horfa. Hérna eru foreldrakönnuninni. Hvað finnst foreldrum hvernig þessi aðferð hentar fyrir þeirra börn? Og þið sjáið að það eru 3 einstaklingar, þessi 2 skólaár sem segja að þessi aðferð hendi sínu barni illa. Það er enginn sem segir hún hendi sínu barni mjög illa. Ég hef aldrei rekist á kennsluaðferð sem virkar frábærlega fyrir alla. En mín reynsla er að hún virkar betur fyrir fleiri heldur en svo aðferð sem ég hafði notað fram að þessu sem bara hefðbundin bein kennsla. Það eru fleiri með á nótunum, fleiri undirbúnir og krakkar sem eru lesblindir eiga miklu betri séns á að vera með. Og hérna sjáum við athugasemdir frá foreldrum og athugasemdir frá þeim eru almennt mjög jákvæðar. En þá er þessu lokið.